Siyabonga uThixo. Bathe bawuphakamisa amehlo abo. Babona umuntu, babona uYesu yedwa. Ngiyabona kanomncane ke lo. Pastor, ngumbuzo ke ngoku xa sigodukayo. Right. Kwezi zinto zonke. Kwezi zinto zonke. Ukusukela ngoku ngoJanuary uzokutsho kule date yePasika ukwenzele ntoni uThixo? Sonamba ma. Umbuzo Lloyd lo. Okay. Ukusukela kuJanuary uzokutsho ngoku ukwenzele ntoni uThixo? Ngoba pastor kusemveni ngoba uYesu enyuka intaba. Mudimo. Kusemveni ngoba uYesu ehamba nabafundi bakhe. Bazalwane hlala napha ningilinde ngomthandazo. Hayi man, hayi. Wathi uYesu umfundisi xa ebuya wafika abafundi bakhe balela ubuthongo. Petrosi ninjena na ungakwazi nokulinda. Khawubabuza aba balapha kule ndawo. Bazalwane wathi uYesu xa egqiba ukwenza loo nto waphakama uPetrosi wathi Nkosi sifundise ukuthandaza. Nilko into ningamva umntana ethetha kamanje kangaka. Xa egqibile pastor uthetha loo nto wathi uYesu bazalwane kufika ixesha loba khe ndimke phakathi kwenu. Wathi lo mbhali Nkosi asazi apho uya khona nendlela le asiyazi. Hayi, masambeni uzasibonisa indlela. Bazalwane ndim indlela. Bazalwane ndim ubomi. Apha ndiyakhona mna ndiyakwazi nendlela le ayazi. Yasitaka manje. Siyazalana thina nabephume Nkosi sifundise ukuthandaza. Bazalwane xa isuba lithandaza bawawethu basemazulwini baliphathwe ngobundwele elakho igama. Ugqibezela mfundisi uYesu ngokuthi bazalwane ndiyemka uxolo lenkosi alibe na. Lihle siyagoduka ngomso.